Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder de Yankee mit Let's Play. Ich komm später zurück und beende meine Arbeit hier. Days Gone uff Pälzisch. So, Kerosin, do hämmer's doch. Wenn hier Werkstatt is, is immer toll. Kann nämlich jede Menge lustiges Zeug abstaube, was mer beim erschte Mol hier nimmi abstaube konnten, weil mer viel zu viel im Kerosin-Inventar hatten. So. Mittlerweile könne mer's sehr gut gebrauche, das ganze Zeug. Do is nochmal Benzin, das is ach sehr gut. Das könne mer für unser Bike noch gebrauche. Aber, aber, aber. Wo is es dann? Mir müssen nochmal dort hie. Okay, also Richtung Bike. Un e bissel weiter die Stroß hoch. Do könne mer bei der Gelegenheit uff jeden Fall ach unser Bike tanke. Das find ich gar net mal so blöd. So, also hier wieder zurück. Richtung Motorrad. Un dann mache mer das. Drei von vier, räume alle Nester, ja. Erschtmal Runde tanke gehe. So, hier. Do könne mer dann. Genau. Is ja schon Gutes Timing. bissel mehr als e Viertel voll. Oder leer. Gut. Könne mer das ach sei losse, wieder druff uffs Bike. Un das letschte beschissene Nest mache mer jetzt ach noch platt. Muss hier irgendwo sei, e bissel die Stroß hoch wieder, ne? So. Dann parke mer doch glatt hier. Das muss hier sei. Noch ein Nest. Genau. Un viel Spaß, ihr Mistviecher. Hey, wie, der überlebt en Kopfschuss. Nest zerstört. Sehr schön, Crazy Willies zu 93 %, infiziertes Gebiet, fascht sicher. 1500 Erfahrung gibt's wieder kurz vorm nächschte Level. Hot Springs, 750 Vertrauen gibt's ach wieder. Keine Ahnung warum Hot Springs, aber das werre mer dann noch sehe. Infizierungsbeseitiger, Ziel, Freakernester und Infizierungen beseitigen, die Straßen sicher machen. Okay. Okay. Gut, dann hol ich mer noch euer Öhrlis. Un dann is das Gebiet ja eigentlich so gut wie fertig, ne? Hole mer uns noch e bissel annere Scheiß, der noch drin is. Dann dürfte das ja so gut wie sicher sei. Wenn ich die Neschter halt niedermach, dann bilden sich ja keine Horde. Ja, das Scheißproblem erscht gar nimmi. So, sehr schön. Verband. Gut, die Sach. Gucke mer mal newe, ob sich das mittlerweile beruhigt hat. Ja, sieht so aus. Ich find's halt nur schade irgendwie, dass mer die verbrannte Körper hier net sieht. Ausdauer-Cocktail. Oh. Oh, das is natürlich praktisch. Das is cool. Das is echt cool. Okay, weil normalerweise müssten ja dann hier eigentlich ach die Freaker penne. Warum ach immer die sich so eklige Nester bauen wie Feckel. Ich kann's net sage. Okay, jetzt hämmer uff jeden Fall das ach nochmal sicher gemacht. Das is schon mal en riese Fortschritt. Un dann könne mer uns jetzt gleich nochmal angucke, was mer als nächstes machen. Hier is nix Großartiges mehr. Dann muss es wohl tatsächlich hier diese Quest sei. Aus dem Nichts. Suche nach dem Pionierfriedhof, nach Leons Drogenversteck. Genau. Aber ich hab das eigentlich so im Kopp gehabt, dass Boozer mit uns das unbedingt mache wollte. Aber okay. Dann werd wohl do draus wohl nix. So, jetzt aber. Unser Bike is wenigstens e bissel upgegradet. Das is gar net mal so verkehrt. Ja, es wird anscheinend auch etwas düsterer wieder. Und die Infizierte kommen wieder aus ihre Löcher raus. Aber das is ja generell infiziertes Gebiet, ne? Ja, gut. Er hat sich en Glühstrumpf. Okay, da sin mer wieder bei dem Bäre-Kontrollpunkt. Warte mal, halt mal de Gaula. Ja, genau, sin mer wieder dort. Gut, das is nicht mehr länger infiziertes Gebiet. Sehr schön, aber do, wo ma hiegehn, das is infiziertes Gebiet. Na, großartig. Gut, dass ma nochmal vollgetankt haben. Hoppala, Moment, do müsse ma lang. Ach, scheiß drauf. Ich fahr jetzt einfach hier durch. Das spart uns Unmenge Weg. So. Ups. Upsi Daisy. Wo sin ma dann? Ja, ich glaub. Ich glaub, ich geh erscht mal nochmal hier. Das is mir grad etwas sicherer. Ich möcht net nachts unbedingt mit all dene Freaker in infiziertes Gebiet reigehe. Verdammter Bastard! Verdammter Bastard, vor allem, weil er gegen de Baam fährt. Okay, okay. Jo. Ich denk, das is jetzt nimmi grad die sicherste Route. Und ich bin überhaupt froh, dass es mit Crazy Willies noch geklappt hat. So. Okay. Sehr schön. Das heißt jetzt erscht mal für mich wieder eine Runde tanken. Und das mal bitte mit de richtige Knöpf, die ich drück. Ja. Dann mal los. Genau. So, auf halbem Weg nochmal getankt, das kann nie schade. Aber gut, dass die Infizierte hier net in unser Gebiet reistolpern, do hätt ich sonst tierisch Problem. Stimmt, das war Boozers Bike. Also wenn sich hier Infizierte als Horde zusammenschließen und mich stürme würden, hätt ich ein immenses Problem hier. Dann würd gar nix mehr gehe. Okay. Ich hab immer das Gefühl, ich bin total schief in der Facecam zu sehe, aber wenn ich das später schneid und nur mein eigene Winkel sehe, is das kein Problem mehr. Die Sonne aus dem Arsch, der Arm bringt mich um. Gut, dem scheint die Sonne aus dem Arsch. Wie Boozer so schön sagt. Ich glaub, mein Bett ruft mich. Ich bin nur zufriede, wenn die Sonne wieder aufgeht, weil, wie gesagt, in infiziertes Gebiet fahr ich ganz bestimmt net, wenn's duschter wie eine Wageladung Arschlöcher is. Das kannsch vergesse. Mit einer zigtausend Infizierte gefühlt. Der Hase, den Scheiß mach ich net mit. So, okay. Ach, das sollte reichen. Hoffe mer's doch. So, Boozy Boy. Ich mach mich wieder auf de Weg. Hier kenne mer leider nix plündern mehr. Schade. Okay. So. 739 Tage sind vergange. Dann wolle mer doch mal, ne? So. Also, wieder Abmarsch. Und dann kümmere mer uns um diese Leon-Sache, ne? Um diese Leon-Quest war ja ursprünglich auch das, weswegen wir für Copeland unterwegs waren. So. Okay. Wölfe sind anscheinend auch noch hier unterwegs. So, dann Abmarsch. Arsch, Arsch. So, da kenne mer e bissel abkürze wieder. Voll durch die Pampa. Na, wolle mer mal. Aber ich halt auch net wegen jedem Kraut auf'm Weg a, ne? Das frisst auch einfach nur Zeit ohne Ende. So. Sehr clever. Mal sehen, was da geht. Hauptsach mal wieder drei Schrott gefresse. Ah, Mann. Kann sich auch echt wie en Depp verhalte. Okay, hoffe mer doch mal, dass auf'm Weg Plünderer oder ähnliches wieder auf uns aufmerksam werden. Und wir ja einigermaßen sicher unterwegs sind. Ich vergesse immer, wie nah es am O'Leary Mountain ist. Frag mich nicht, wie. Quatsch, da müsse mer hier entlang, die Stroß. Moment, wo sind mer dann jetzt eigentlich grad? Ah, jetzt sind mer wieder dort. Okay, jetzt fahre mer durch unbekanntes Gebiet. Uns noch unbekanntes Gebiet. So, das is wieder Highway, oder zumindest die Landstroß. Kein Highway. Das is die Landstroß hier wieder. Und so wieder die Feldwege. Ah, da drüber ploppt noch was auf. Halt mal de Gaul a. Ah, nee, is wieder weg. Schade. Schade, schade. Diese Fragezeichen sind ach sau nützlich, wenn mer do nur paar Plünderer erledige müssen, um dafür wieder jede Menge Ruf bei Copeland's Camp zu kriege. Die Brücke is kaputt. Okay, dann schaue mer mol. Ich hab echt immer das Gefühl, ich häng total schief hier drin, wenn ich als mol zu der Facecam rüber guck. So. Do is wieder was. Fragezeichen. Nester. Ich muss sie ausräuchern und die Schwärmer hier ein bisschen eindämmen. Okay, warte mol. Wo is hier infiziertes Gebiet und Schwärmer? Hier bin ich. Ah, hier, okay, okay. Pioneer, Friedhof, infiziertes Gebiet. Drei Nester gibt's hier insgesamt. Okay, optionales Ziel. Ja, klar. Mache mer. Bräuchten aber wieder Kerosin. Okay. Halt mol de Gaul a. Das is halt das optionale Ziel hier, ne? Okay. Aber mir sind generell im infizierte Gebiet. Das hab ich ja vorher eigentlich schon durch die Karte gesehe. Fahre zur Position. Das mache mer jetzt noch net, die Position. Ich möcht jetzt mich tatsächlich erscht emol mit einer Infizierte auseinandersetze. Grad nochmol gucke. Was is dann hier? Sie war eine von uns aus dem Nichts. Mache mer doch des erscht emol, ne? Die Neschter, um die könne mer uns ach noch kümmere. So, wobei ich hier kein Nest tatsächlich sehe kann. Aber es hat ja nix zu heeße. Ich muss wahrscheinlich erscht mol zum Friedhof do hiefahre. Bezweifle allerdings, dass es uff em Friedhof groß Kerosin gewwe wird. Hoppla. Okay. Was zur fucking Hölle? Na toll. Betritt den Pionierfriedhof. Na großartig. Aus dem Nichts, ja. Eigentlich wollt ich mich um die andere Sache kümmere, aber okay. Der Pelzkrieger, Peter Skeen, irgendwas, nemm ich sehe. Moment, hier war noch was. Ah ja, das war Leon, genau. Do hat er sie erledigt, ja. Und do lag se dann. Okay. Ja. Na gut, dann gehn mer halt erscht mol hier uff de Friedhof. Bitteschön. Die Engelsstatue, do sollen die Droge versteckt sei. Ja, ich glaub, das sind Leut, ne? Oder Infizierte. Ja. Halt mol de Gaul a. Ganz langsam ernährt sich das Eichhörnchen. Und der is für dich. So. Okay, es gibt wieder Schwärmerohr. Hier müssen aber irgendwo auch Nester sein, ne? Also irgendwo hier muss es auch Neschter gewwe. Warte mal. Kantholz. Ah ja, mir hän den noch. Okay. Gut, solange ich mein Baseballschläger hab, brauch ich kee Kantholz. Aber irgendwas is anscheinend hier owwe noch net richtig geloffe. Nee. Wessen Bike das hier is, kann ich aa net sage. Weil hier in de Karte wird mer ja noch hier der... Ja, wird mer der Ort hier noch aagezeigt. Deacon. Ja, toll. Aber es war so blau halt, ne? Deswege. Keine Ahnung. Wolle mer mol. Schaue mer uns mol um. Kenne mer noch was abschneide? En Alpensäuerling mol wieder. Tja. Was is das? Verband wieder? Okay. Soll mer recht sei. Verbände könne mer später ach gut gebrauche. Do hole mer uns auf jeden Fall nochmal, für mehr Bolze herzustelle, e bissel Zedernsetzung. Do könne mer Schrott bestimmt ach nochmal abstaube. Und ich bin mer sicher, do geht jetzt die Alarmanlag los. Aber es muss so sei. Nee, tatsächlich net. Doch. Oh, Scheiße. Halt's Maul, Scheiße. Es lockt aber keine Infizierte a, wie's aussieht. Okay. Und der do geht bestimmt net a. Der sieht mer zu kaputt aus. Ja. Weeß ja net, ob noch 2 Jahre... Oh, vier Schrott. Ob noch 2 Jahre die Dinger eigentlich noch losgehe könne. Vielleicht bei der asiatische Autos, aber bei Ford und Co. bin ich mer net so sicher. Okay, jetzt hämmer wenigstens wieder unser Schrott auf Maximum. Ich glaub, das sind noch Steinpilze, kann das sei? Ja. Lecker Steinpilz. Und da is wieder Lappe. Tja. Was zur Hölle mach ich jetzt hier? Ich steh jetzt grad einfach nur dumm do und die Quest is anscheinend dann richtig aktiviert. Finde die Engelsstatue. Okay. Die wird wahrscheinlich relativ zentral liege, ne? Diese Engelsstatue. Okay, die Quest funktioniert also. Es bin nur wieder ich, der dumm is. Okay. Schwarze Johannisbeere. Entweder das liegt zentral oder das liegt hier in dem Bereich vielleicht. Ja, do sieht's aus nach Engelsstatue, genau. Einen der Engel. Hier muss es sein. Wo hast du das Zeug versteckt, Leon? Find mal raus. Ich würd's an seiner Stelle irgendwo in einem Sarg oder in einer Gruft verstecke, aber... Oder bei der Statue selbst. Deswege, die Statue selbst is mein erschter Haltspunkt. Jetzt könne mer wenigstens e paar Pflanze noch plündern. Was haben wir hier? Ah, da is en Hinweis. Warte mal, Gaula. Ah, vielleicht da drin. Okay. So, jetzt gucke mer uns erschtmal das Ding hier an. Was dazu? Margaret Alice Miller, der Schutzengel. So. Okay. Immer wieder coole Szene. Wollen's mal ausprobiere. So im Sarg hätt ich's wahrscheinlich auch versteckt. Jetzt muss ich nur noch überlegen, wem ich die gebe. Alter. Helikopter? Ernsthaft? Ernsthaft ein fucking Heli? Boozman, hörst du mich? Ja. Du wirst es nicht glauben, ich hab gerade einen Heli gesehen. Einen Heli? Was erzählst du da? Einen Nero-Heli! Der flog direkt über mir, als ob ich überhaupt nicht da wäre. Ein Hubschrauber der Cops erscheint einfach so aus dem Nichts? Ich werde sie aufspüren und dann finde ich heraus, was die vorhaben. Hey, Deek, pass bloß auf. Halt dich lieber fern, bis du weißt, was sie da machen. Und mach bloß keine Dummheiten. Alter Falter. Verdammt noch mal, ich mach schon keine Dummheiten. Ja, okay. Gut, das wollt ich zumindest sicher habe. Ganz langsam und vorsichtig. Und... Moment, halt mal de Gaula. Dadam, dadam, dada, dada, dada. Okay, das mit der Infizierte könne mer jetzt erschtmal knicke hier mit Löcher ausräuchern. Gut. Ja, noch Öli. Und dann nix wie weg hier. Puh. Okay. Das Ding is fescht. Und aus dem Nichts untersuche die Helikoptersichtung. Okay. Ups. So. Hier rum? Na dann. Gehn mer halt so, wie's uns lenkt. Warte, die werden langsamer. Ich glaub, die halten an. Ah, da sind se. Okay. Ha, bin ich jetzt mal gespannt, was kommt. Weil wenn do noch irgendeine Regierungsinstitution aktiv is, man weeß es ja net, ne? Ich bin sehr gespannt, was die jetzige Sequenz ergibt. Hört zu, ihr müsst diesen Perimeter abriegeln, verstanden? Ausrücken, legen wir los. Ja, Sir. Verstanden. Bewegung! Jagd auf Leon, 67 %. Nero-Forscher, was zum Teufel machen die hier? Was Moment, das is dann auch hier das, was infiziertes Gebiet mit Nester is. Was die vorhaben. Okay, gut, dann könne mer doch gleich das Nescht azünde. Nero. Soldaten und Forscher von Nero tragen spezielle gepanzerte Hazmat-Anzüge und sind gegen deine Angriffe geschützt. Fernglas und Markierung. Verwende das Fernglas mit noch owwe und ziele auf Gegner, um sie zu markieren. Wenn du Gegner markierst, kannst du ihre Bewegungen leichter verfolgen. Verfolgte menschliche Gegner zeigen ihre Aufmerksamkeitsstufe an. Bei der Grotte scheinen viele Freaks zu sein. Ja, mindestens ein paar Dutzend. Ja, ich glaub, das sollt ich erscht mal sei losse hier mit de Freaker. Wie lange das wohl dauern wird? Einen Stein werfen, das würde sie ablenken. So lange dauert's. Hörst du das? Genau. Geh mal nachsehen. Vielleicht könne mer dann jetzt schlitze oder so. Okay, ich sollt hier verborge bleibe. Es regnet. Sind die Freaks rausgekommen? Scheiße. Okay. Verdammter Regen. Wow. Kann ich die ausschalte von hinne? Was? Was? Wir sind Nee. Autorisiert! Sofort zu schießen! Erwischt von Nero. Naja, besser von Nero als von Caligula. Na, scheiße. Okay. Das is etwas skurril, wie ich find. Das würde sie ablenken. Verdammter Regen. Ich hab auch keine Ahnung, was ich hier mache soll jetzt. Absolut kein Plan, was ich jetzt eigentlich hier zu mache hab. Ich hab mich jetzt noch gefragt, ob ich die möglicherweise von hinne noch meucheln kann. Beschwer dich beim Boss. Sehe ich aus wie der Boss? Grottenhöhlen, die verborgenen Höhlen, Hinweistafel, Sammelobjekt. Ich muss im Gebüsch bleiben, wo sie mich nicht sehen. Ja, offensichtlich, aber ich hab keine Ahnung, wo die Gestalte hielaufen. Die Exit ist nicht sicher, da war was. Die Freaks rauslocken. Dann soll ich mich wieder hier verstecke. Okay, unten bleiben. Scheiße, ist das kalt. Wird dein Anzug gewärmt? Ich würd's jetzt einfach mal gern ausprobiere, um ehrlich zu sein. Kann ich die meucheln? Woher soll ich das wissen? Wir verschwinden, wenn Nee, ich kann die net meucheln. Okay. Gut zu wisse. Ernt ich halt noch en Steinpilz. Ich hasse diese Aufträge echt. Du hast immer was zu meckern. Büsche. Ich werde die Büsche nutzen. Soll ich jetzt zum Helikopter gehe oder was? Ich kapier's grad net, was ich mache soll. Das dauert ja ewig. Keine Ahnung. Ewig ist eine lange Zeit. Hier, hier. Und Hunger? Jetzt ja. Dann. Viel Glück. Dann. Weißt du, wie spät es ist? Die hat bestimmt eine Alarmanlage. Die Anzeichen von deinem Anzug? Ich klettere lieber nicht rein. Okay, ich hab gedacht, ich müsst do rei, aber ich hab jetzt keine Ahnung, was ich hier mache soll. Wir haben genug Benzin. Ich hab's überprüft. Okay. Was zur fucking Hölle soll ich hier mache? Ich hab keine Ahnung. Die sehen mich bestimmt. Okay. Da war eine Menge Freaker. Ja, mindestens ein paar Dutzend. Ahnung. Ich war jetzt bei ihrem Hubschrauber. Do is nix passiert. Hab versucht, se zu meucheln, do is nix passiert. Verdammt, da draußen ist was! Und? Nö. Verlassen Sie sofort das Gebiet oder wir eröffnen das Feuer! Keine Ahnung. Erwischt von Nero, ja großartig. Ich tät awwer sage, ihr liebe Leit, ich mach an dere Stell jetzt ach wieder mein Cut und ich hab keine Ahnung, was ich hier zu treibe hab. Und wir sehn uns dann iwwermorje wieder zu Let's Play Days Gone uff Pälzisch und gehn ins Pausemenü. Also machen's gut und bis iwwermorje dann wieder. Eiern Yankee.